אקעי סאו די וואך איז נצבים וילך איים נאט דרייווינג סאו איי האוו טו וואק אר איים לעיט פאר שבת אלמאסט שבת סאו כ'וועל נישט זאגן א משהו סאו על דרך וואס אונז האבן גערעדט לעצטע צוויי וואכן וועגן די נאמען פון די פרשה סאו דיס וויק איז ממש ווארקינג אוט וועל פאר מי קאז די טו פרשות אר נצבים וילך וויטש איז נצבים מיינט שטיין זיך אוועק שטעלן וילך מיינט גיין סאו איטס אלסאו א סימילער קיינד אוו קאנטראסט לייק ווי העד כי תצא כי תבוא, נאו ווי העוו נצבים וילך און מ'לייגט זיי אפילו צוזאם אין איין פרשה צוזאמצולייגן יאסי האט מיך געשיקט וועגן לא יוכל עוד לצאת ולבוא אז ס'מיינט די כי תצא כי תבוא וואס אונז האבן גערעדט פון די איזשביצער רבי און איך זאג יעצט אז נצבים וילך איז א ענליכע זאך באט איך וויל זאגן א אנדערע נקודה וואס איז אויך די המשך צו וואס איך האב עוסק געווען די לעצטע שטיק צייט. איך וועל זאגן בעיסיקלי איז אזוי, אופס, סארי, האו דו איי טורן איט בעק? האו דו איי טורן איט בעק? אזוי. אקעי, סאו בעיסיקלי, בעיסיקלי די מעשה איז אזוי, אז ס'איז דא א באוויסטע נקודה וואס אסאך מענטשן ווייסן, אסאך מענטשן גייען מיט דעם, און מ'דארף עס אביסל מסייג זיין, אביסל מסביר זיין בעסער. און די איידיע איז דעט אז א מענטש דארף זיין א הולך, אזוי וילך משה. און דאס איז סאמהאו קאנעקטעד טו וואט איי וואס טאלקינג לאסט טיים. א הולך מיינט אז ער האלט אין איין גיין, ס'שטייט א פסוק ונתתי לך נצבים מהלכים בין העומדים האלה און די פירוש פשט איז אז די די מלאכים הייסן עומדים און זיי בלייבן אויף איין מדריגה, און די איידיע פון א מענטש איז אז ער גייט כסדר מדריגה למדריגה און דאס איז אסאך אסאך שמועסן וועגן דאס. נאו בעיסיקלי בעיסיקלי וואט איי טינק איז דעט דיס נידס טו בי קוואליפייד אין מעני וועיס. און ס'האט צו טון מיט די איידיע פון תשובה וואס כ'האב גערעדט אנהייב, אז תשובה קען נישט זיין נאר, מ'האקט נישט אפ פון וואס ס'איז געווען, דאס איז תואר לראשונות, און און איווען ביי ווען ס'איז א עבירה איז אויך נישט ריכטיג אינגאנצן, ביקאז. דאס איז די איידיע פון וילך, איז בעיסיקלי אין די וועסטערן ווארלד אלסאו ווערי מאטש עקסעפטס דיס איידיע דעט דערס לייק סאם קיינד אוו ליניער עליה כסדר, א מענטש גייט ער ווערט גרעסער און גרעסער און גרעסער, באט די פראבלעם איז אזוי ווי איך רעד די וואך אז ווען מען טראכט אזוי אין די ענד איז עס פאלט עס דורך ווייל אין די ענד שטארבט א מענטש און ער בלייבט האלט נישט אין איין גיין גרעסער און גרעסער, מען קען זאגן תירוצים תלמיד חכם אין לו מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אבער איך מיין אז ס'איז דא אביסל א טיפערע נקודה אין דאס, און עס האט צוטון אסאך מיט ראש השנה יום כיפור, מ'קען, יעדער איינער קען נאך אליינס צוזאמשטעלן וועלכע נקודה ווי צו מדגיש זיין וואס, באט איך וויל נאר זאגן די יסוד. אז ס'איז דא אתם נצבים היום, און רש"י זאגט נצבים איז איז בעצם א נחמה, אז הרי האט שוין געמאכט א, מענטשן ווערן דערשראקן פון די צדיק ח' קללות פון פרשת כי תבוא, וויטש איז. אזוי ווי אונז האבן מסביר געווען די גאנצע עליות וירידות אין די וועלט, און די אייבערשטער זאגט דאנט ווארי, ס'איז שוין געווען אסאך קללות, שוין אסאך מאל געזינדיגט, נאך אלץ אתם נצבים היום, ענק עקזיסטן נאך, ענק שטייען נאך. און איך מיין אז די נצבים האט אסאך צו טון, יום כיפור זאגן אונז זיי זענען אזוי ווי מלאכים און מ'שטייט, ס'איז דא א חי השם אשר עמדתי לפניו אדער עומד לפני השם. און ס'איז דא אויך מתהלך לפני השם, אבער עומד לפני השם האט צוטון מיט די קאנצעפט פון תפילה, און די קאנצעפט פון ווידוי, און די קאנצעפט פון תשובה. און וואס ס'מיינט איז, אז דאס איז אמת אז ס'איז דא א סערטען ליניער, מ'דארף גיין כסדר גיין מדריגה למדריגה און נישט בלייבן אויף די פלאץ, אבער מ'דארף מ'דארף אויך האבן א געוויסע קביעות, א געוויסע וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם אין עמידה אלא תפילה. עמידה אלא תפילה מיינט אז ווען איך קום, אין סך הכל זאג איך אז. ס'בלייבט א געוויסע זאך וואס הייסט עמידה לפני השם, און איך בין עוסק אביסל וואס מיינט ווידוי, אין א געוויסע זין ווידוי מיינט אז מען אז איך נעם די אלע אלע חטאים, איך האב גערעדט לעצטע וואך אביסל אנדערש גערעדט אבער די עמידה פון ווידוי איז אז איך זאג ווידוי איז טייטש חטאנו לפניך, אז בשעת החטא איז געווען חטאנו אבער ס'איז נישט געווען לפניך, און די ווידוי נעמט די חטא און עס לייגט עס לפניך און ס'זאגט הרי אתם נצבים ועומדים לפניו, דאס איז די טייטש פון די ווידוי. אבל אנחנו אבותינו חטאנו לפניך, און כ'דענק שוין נישט וואס איך וויל זאגן, בקיצור אז די נקודה איז אז ס'דארף זיין כסדר נצבים וילך, און יעדע וילך איז דא אויך א נצבים, ס'מוז זיין, מ'מוז קענען וויסן אז ס'איז דא א געוויסע קביעות וואס ס'שטייט אויף איין פלאץ, אלעס וואס מ'טוט שטייט אזוי ווי עומד לפני השם, אזוי ווי המקום אשר עמד שם, ער שטייט שוין דארט, ער שטייט שוין דארט פון ששת ימי בראשית און פון פאר. און עקשעלי די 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 סירקל וואס איז דא וואס אונז טוען יעדע יאר תשובה און מען מאכט תכלה שנה וקללותיה תחל שנה וברכותיה די גאנצע סדר איז אין א געוויסע וועג א עמידה ווייל ס'שטייט שוין געשריבן און אזוי ווי יענער געזאגט יוסף האט זיך נישט געלערנט פון לעצטע יאר אז ער איז געשטארבן ביקאוז איטס נאט ריעלי איטס נאט ריעלי א מהלך איטס ריעלי א עומד. און ריעלי איז דא אין די אנהייב און בעצם די נצבים איז די פרשה וואס מ'האט אריינגעלייגט כדי ס'זאל נישט זיין ווי תוס' זאגט אויף די תכלה שנה וקללותיה. דעט איט שוד בי, ווייל נאך די גאנצע זאך כי תבוא איז דא ניצבים, און ניצבים מיינט אז פאר איין סעקאנד איז איז א פלאץ וואס איז נישט למעלה פון הליכה און עמידה, ווען מ'זאגט על חטא שחטאנו לפניך מיינט מען אז איך שטיי יעצט לפניך וואס איז למעלה פון חטא און און תיקון און עבירות און מצוות, און יום כיפור שטיין זיבן מלאכים און ס'דא און ס'האט אויך צוטון מיט ראש השנה, איך האב געטראכט וועגן עמידה למשפט הייסט למשפטיך יעמדו היום און אין די הלכה איז דא אפילו אז די בעלי דין דארפן שטיין ביי א משפט. און די, איך מיין אז דאס איז פארט פון די פחד פון ראש השנה אויך, ווייל מען פרעגט א קשיא יעדע יאר, איז דאך דא רבי יוסי זאגט אדם נידון בכל יום, און לכאורה איז דא א צד אז הלכה איז אזוי ווי אים, איז וואס, און לויט רבי יוסי דארף מען זיך שרעקן יעדע יאר טאג, איך מיין די פראבלעם פון ראש השנה איז די עמידה, ווייל די פראבלעם פון ראש השנה איז אז איך זאג אז ס'איז געענדיגט, מען האט געענדיגט פארמאכט די אקאונט פון לעצטע יאר, יעצט גייט מען דן זיין אויף לעצטע יאר, און מען גייט מחליט זיין די נעקסטע גאנצע יאר, סאו יעדן טאג איז כאילו ס'איז א מהלך וואס גייט כסדר. ס'איז מ'גייט און אקעי מ'האט געזינדיגט און מארגן וועט מען תשובה טון און היינט נאך איז דא די נידון בכל רגע בכל שעה. ס'איז נישט אזוי ווי עס איז נישט דא קיין ניצבים היום. ניצבים היום איז אזוי ווי ראש השנה למשפטיך יעמדו היום אז מ'שטעלט זיך אז מ'האט פארמאכט די קעיס מ'קען שוין נישט יעצט תשובה טון ס'איז אין רחמים בדין אז נישט דא קיין תשובה אינמיטן א דין תורה און ס'מיינט אז דא שטעלט מען זיך אוועק און מ'טרייט צו מאכן א קביעות'דיגע מצב, וואס איז די מציאות? אזוי ווי די רמב"ם זאגט אין די גמרא, אדם נידון איז א צדיק אדער א רשע? טו מער מצוות די יאר אדער מער עבירות? וואס איז די חילוק? יעצט די רגע טו איך א מצוה, יעדע רגע טו באשר הוא שם, ניין. ס'איז דא א געוויסע א געוויסע אפ ניתוק וואס וואס איז די עמידה פון ראש השנה, און דאס איז טאקע די חשש אז וואס אונז טוען יום כיפור איז אונז נעמען די עמידה און מאכן פון דעם א השם אשר עמדתי לפניו, אז מ'מאכט פון דעם א. א עמידה וואס זאגט אז ניין אז נאך אלע זאכן אז רייט מען ניצבים ועומדים עס איז דא אין די עמידה אליינס גופא צוויי א נקודה פון וואס איז א פראבלעם אזוי ווי ראש השנה למשפטיך יעמדו היום וואס איז א פחד ווייל מען קען נישט כאילו תשובה טון עס איז נישט קיין פלאץ פון מאוומענט עס איז נישט קיין פלאץ וואס ס'לעבט ס'איז א געוויסע אין א געוויסע זין איז עס געשטארבן ווייל מען ווייסט נישט וואס גייט זיין נאכדעם פון דעם זאך גופא ווערט אתם ניצבים היום איז די כאילו די חיזוק פון אתם ניצבים היום איז הרי אתם ניצבים ועומדים לפניו און אין וילך איינע פון די ווערטער וואס חזר'ן זיך איבער אין פרשת וילך און אין ספר יהושע נאך מער איז חזק ואמץ און די חיזוק פון וילך קומט זיך פון ניצבים אז וילך מען גייט טאקע און אזוי ווי די פסוק זאגט דארט מען גייט זינדיגן און ס'איז א געוואלדיגע פסוק און די פסוק דארף מען לערנען יעדע יאר מען זאל נישט מיינען אז ס'איז אחטא ואשוב וקם העם הזה רבותי מען דארף עס זאגן ראש השנה דרשה. זאלסט וויסן נעקסט יאר גייען ענק זינדיגן אסאך און ס'גייט זיין פראבלעמס און ס'גייט נישט זיין אלעס בסדר, און אויף דעם איז משלים א גאנצע שירה און ווער כי לא תשכח מפי זרעו וקמת אשור ועמדה עמדה אשור הזאת לפניו ליד, און די שירה וואס ענטפערט די עדות אזוי ווי די עדים וואס שטייען אויף ועמדו שני האנשים אדער ווען מ'שטייט אויף ביי קידוש שטייט אזוי ווי זיין אזוי ווי עדות, און די עמידה זאגט אתם ניצבים היום, און דאס איז די חיזוק פון פון די הליכה איז די אתם ניצבים היום, ווי ער זאגט. עס איז שוין געשטאנען, די גאנצע מעשה ווייסט מען שוין, און די די גאנצע סדר וואס איז דא, די גאנצע סירקל, די גאנצע עליות און ירידות איז אויך שטייט שוין געשריבען אין א בוך, ס'שטייט שוין, משה רבינו האט שוין געוואוסט וועגן דעם, און מ'דארף נישט זיין קיין משה רבינו, איז חכם אדם ונביא, מען ווייסט שוין פון די אז מען גייט זינדיגען נעקסט יאר, און און די עמידה, דאס איז די עמידה פון יום כיפור, און פון די עמידה ווערט מתוקן כאילו די עמידה פון ראש השנה וואס מען שטייט אויף איין פלאץ און מען משפט וואס איז געווען לעצטע יאר. סאו דאס איז מיין תורה וועגן ניצבים וילך און אויך נאכדעם און די זעלבע זאך אזוי ווי ס'דא ניצבים וילך סוף תורה איז אנהייב תורה מען רעכנט זאת הברכה פאר כאילו די מיטן זאת הברכה איז אזוי ווי די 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 שטעקן אויף וואס די פרשה די יאר דרייעט זיך און נאכדעם איז דא בראשית אזוי ווי ס'איז דא האזינו אינצווישן איז דא נח לך לך נח שטייט מען לך לך גייט מען סאו ממש די זעלבע זאך ניצבים וילך אויב מען גייט איז נח לך לך און ס'גייט די אנדערע וועג ווייל דעמאלטס. דא איז קודם כאילו איף יו לוק עט איט אין די סירקל יו סי אז מען שטייט און מען גייט נאכדעם שטייט מען נאך נח און לך לך מען גייט ווייטער סאו די קיינד אוו דיאלעקטיק פון גיין און און וויסן און שטיין די שטייעדיגקייט און די גייעדיגקייט דאס איז די סדר פון די גאנצע סדר העולם און סדר החודש אלול תשרי און וואט וויר טינקינג אבאוט און יעדער זאל האבן א גוט שבת און וויסן וואו צו שטיין וואו צו גיין. לצאת ולבוא, ניצבים, וילך, גוט שבת.